Litan gamsung boina hi itia thip ding akihepon, mo thip dingin jong kinep aumpon, tuni chan geiya hin in le lou kihal a mipi gentheina apung cheh, apung cheh, apung cheh jengin, lamkai ho alunggim lheh in, alang alanga kithopina ache jingin, Saikul gamkai ahilouva le Kangpokpi, Motbung ti ho lah hoilai lai a, adang adanga jong hiti hin Kuki mite genthei thoh a in le lou gena ding, touna ding hetalouva, hiche kho ho bel a hinkho mang mi aumin, tulai tah hi igenthei nau hi ache lheh jengin ahi. Hiche Litan boina chungchanga jong hin ani ani a thusoh ho ivet na le ajat chom cheh, ajat chom cheh hin kichamna, kihouchamna um ding ham, itile um ding ham, ahilouva le um le pha ding ham, um hih hen lang gal kibol be le pha ding ham ti ngaidan jat chom chom aum jingin, konkhat in kichamna hi um tale atin, konkhat in kichamna umlou ding, bida mi kingaidam ding ham, gal ibol diu ahi ti loi aumin, lam chom lam chom a ngaidan aum jingin, hiche toh kithoh ahin, adon adon, abi abi a lamkai hon alang alang a notice apeuvin, ahilouva mipite het dingin lhang asam uvin, hiti chun kitilkhouna hihen lang, makho a lunggel ding dan, ngaito ding dan, natoh ding dan seikhomna adon adon a lamkai hon anei uvin, hiti chun hiche Litan gamsung hi suhlhap ma, hiche boina hi aphalam khat a puidohna ding, ahidohna dinga pan ala jing uvin, tuni chan geiya lamkai ho chunga kipa thu isei uvin ahi. Ahile tuni khon jong hiche Litan boina gamsung chungchanga hin jat chom chom thu um ho le jat chom chom thu kija, hiche chungchanga hiche toh kirelated na thil um ho hi tuni kho in eihon jong athah pen iga tahlang nom kit uvin ahi. Hiche Litan Sareikhong kho a Kukite in kihal jingna chunga hin Litan Sareikhong Village Authority Inpi in alungkhamna le alungnopmona aphong uve ti hi japi het dingin notice ahin tahdoh uvin ahi. Nisim 12 February 2026 nikho a hiche Inpi hon thusoh abolnauva chun, achesa nikho phabep sung chun NSCN-IM makaina Tangkhul hon mei ahal jing jeh uvin dinmun akhohse dan akimun, akhohse cheh cheh ahi dan akitahlangin, hiche Litan Sareikhong meivam hi, meivam akiso tan, mipi agal, aja, galjam atam cheh, atam cheh in, kichat tijat nan aum gam tauvin ahi. Lungphatmo umtah khat chu, hem le thal choi ho seh hilouvin, numei panna a milham hon in ahal u jong video a akimun ahi. Chule amuna kon thu kimu dungjuiyin NSCN-IM in Litan Sareikhong kho atoupha tan, milham a dinga sensitive mun ho, Sunday School campus ho homin mun akisem uvin, bunker ho akisem gam tauve ti thu jong akimu. Hiche ho chunga hin nasatah in VA in alungkim louna phamo asahna aphongdoh uvin ahi. Amahon asei be nauva chun, Central le State Security hon langnei tah a pan alahna chunga Village Authority chun alungkim louna jong aphong uvin, Kuki khomite Litan Sareikhong kile ding akikhamin, hinlah in hala pang ho chalona akikham poi atiuvin ahi. Law and order umna dinga Indian government le Manipur government chule concerned authority hon agangthei pena pan alahna dingin ngehna jong aneiyin, hunam kibol ho atanna ding, thil kisuse ho kikhamna ding, milham mipi ho right ho le bitna kivenna dinga lang neilou security force ho ngongkai sot louva kikoina dingin ngehna jong abol uvin ahi. Boina khat amuna suhlhap thei ding khat chu manthahna lentah le galjamna asodoh tan, setlam manona venna dinga akinthei pen ahin action adih alah angai atiuvin ahi. Chamna thutah, thudih, thudih thutah aumna ding, mihem kijana aumna dinga agangthei pena authority hon pan alahna diuvin Litan Sareikhong Village Authority chun ngehna aneiyin, donlouva kikoi le boina asosang sah ding, milham ho gentheina asosah ding ahi atiuvin, amaho chun alungkim louna hiche Litan chungchang hin amahon phondohna ahin nei uvin ahi. Chuteng tah hiche Litan in le lou kihalna chungchang ahin NSCN IM a kon in thuphon ahin bol kit uvin. Amahon abolnauva chun, nisim 11 February 2026 nikhoa NSCN IM in thusoh ana bol ahin hiche hi. Amahon abolnauva chun, hiche thilse kibolna a security force jong apan chu tijat umtah ahi atiuvin ahi. Kuki jukham hon Tangkhul pasal khat avoh chu Kuki militant hon security force ho toh kigu jopna anei uvin, Tangkhul te chenna in ana hal uve ti ahin, NSCN IM in jou le nal jat chom chom a thulam leng mi tampi tahsan thei dingin ahin bol tauvin. Chuteng tahle mi tampi alung asulung hangin, hiti hin Kukite joh mosona adihlou a panna ahin nei kit tauvin ahi. Nangin hichabang lunggel ipi nanei em comment in hin sei inlang, amaho in NSCN IM in asei bena chun, Ministries of Home Affairs, Indian Government phatsahna a Kuki militant hon security force ho a kon panpina amu uve kiti hi kicheh tah a kihetsahna ahitai. Hiche jeh a Kuki militant hon kigotna nei masa a Tangkhul Naga te in ahal ahi atiuvin ahi. Hiche thilsoh a hin Kuki organization ho victim card amangcha uvin, NSCN ho tosotna noiya Tangkhul hon Kuki te in ahal dan uvin akale lamin asei uvin ahi. World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC in Tangkhul le NSCN khut a victim bangin akiseiyin, Indian Prime Minister henga jong lekhathot abolin ahi. Thutah chu ahile Indian Security Force hon dan le mol apalkeh a, Tangkhul in halna dinga Kuki militant ho kithopina apeh ahi. Hiche human right kipalkehna khat jong ahi. Hoinama litan Tangkhul kibuluna hi Naga political right doudalna a Indian government in Kuki militant ho mangcha a Naga nation kibulu vetsahna kila ahitai. Hiche tohlhona ipi hung soh ding hijongle Pathen apeh Naga nation gam venna dinga NSCN in pan kila ding ahi atiuvin. Hitia hin lamdouvin hiche gal kipat dan hi Naga ten Kuki te patdoh ahi atin, hiti hin Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, hoilai hoilai hin tia hin thethangna, Meitei te hin lang, Naga te hin lang, koi koi jongle Kuki te hi gal pan dan in eisei kit tauvin ahi. Hiche lainat umtah khat jong ahin. Chuteng tahle hiche amasa video a jong chu ina sei tauvin, hiche Litan boina chungchang a hin adeh a, KNAB in jong amaho in jong notice ahin peuvin, amasa chunga isei nau chun ina jah kha diu hin, ajah kha lou ho dingin avelin hiche amahon thusoh abol jong chu ga tahlang kit leu hen. Amahon athusoh abol nauva chun sopi KNAB ho in nisim 11 February 2026 nikho a chu amaho hin thusoh ana bol u ahin. Hiche abol nauva chun Litan thilsoh chu mi phabep kinahna a kon soh ahin, tolsung thusoh ahi ti kalval a chalsah lou ding ahi atiuvin ahi. Jat le nam kikah boina banga akikehlitna ahile gentheina le boina asansah ding ahi atiuvin ahi. KNO ahilouleh KNAB in thusoh abolna a chun Indo-Burma gamgi a um Chassad kho Tangkhul hon hallhah ding agot u chu akibelhih e. KNAB in pupa gam le amite aven jing ding ahi. Tangkhul te Kuki jat le nam teni Burma gam a jong chengkhom lhon ahin, chamtah a kiguijopna chu jat le nam teni dinga aphapen hiding ahi atiuvin ahi. Kihotna le mei kihalna ho apat hitobang ho suhtah ngai in, Christian jat le nam hina in deium lou thilsoh asona dinga lheplhah a umna lou ding ahin chihthei angai atiuvin sopi KNAB ho in amahon nasatah in ahin phong uvin ahi. Chuteng tahle hiche Litan boina chungchang a hin in le lou akihal jin in Kuki mite hon nasatah in igenthei uvin, hoilai hoilai Saikul kihepon, Kangpokpi, Motbung, hoilai hoilai a kihepon, Sadar Hills lang kihepon, hitia hi mi tampin bel thei thei abel a hung jamdoh gam ahitan. Hiche chungchang a hin mi tampi in lamkai ho aveng aveng a gamkai gamkai lamkai ho pan hatna jeh a gina ding, neh ding, chah ding, hiti chu pan hoitah in lauvin asuhtoh pi uvin ahi. MLA Pu Haokholet in jong amasa video a isei tauvin, nasatah in kithopina abol dan ho jong isei uvin, adang dang hon abol uvin, chuteng tahle tu chunga jong isei kit nom u chu Saikul MLA Pi Kimneo in hiche amaho aman jong vilna nasatah anei in, relief camp a ho chamna umna dinga jong aman ngehna anei in, hiche chungchang a hin thu asei in ahi. Aman vilna anei hi nasatah in ikipapi lheh uvin ahi. Litan Sareikhong boina jeh a chu galjam a Lhungtin le Saikul a relief camp li a mipi ho hi pansa ahitauvin. Hiche a hi Saikul MLA Pi Kimneo Hangsing in nisim 11 February 2026 nikho a chun vilna aga nei in. Hiche vilna aneina a chun galjam mipi ho ana kimupi in, aboinau, ahahsatnau, asei ho angaijin, tu le tu angaichat ho ana pe jing in ahi. Boina jeh a hi, hiche Litan Sareikhong boina jeh a hi Jaolen, Patleijao, Mongkhot Chepu, Jalenbung, Sangkai, Songphel, Mulam, Molnom, Lamlai, Chingphei, chule Urampak kho ho a kona galjam Kuki-Zo mi 850 val hiche relief camp ho a pansa ahiuve akiti in ahi. Hiche boina suhlhap a aum a, chamna umna ding ahin, kipumkhatna le panlah khom ding apoimo dan aseiyin Pi Kimneo in. Chule hiche boina suhlhapna dinga abol thei chan a pan alah ding dan jong aseiyin mipi ana tilkhou vin ahi. Chuteng tahle hiche Litan gamsung boina toh kisai a hin avel avel a thusoh gamtin jat chom chom akisei jin, amun a che tahtah ho in jong ahechen jou jai tapoi kiti le, tulai hi kijou lou maithei tan. Konkhat in Chahsat khopi kihal tai. Chahsat khopi kihal ding thu ajat chom chom ho jong isei jing uvin. Hiche ho jong chu thu lamleng ham adih ham jong hethei mo khetna mi tampin thusoh abol gam tai, hiche boi hoi um tai. Ipi chu hijongle, hiche chungchang thilsoh toh kisai a hin, Litan boina gamsung toh kisai a hin, Chahsat min adang dang kho min ho jong nasatah a ginmo ahilou kiphah poh ahi toh lhon a hin, hiche Chahsat chungchang a hin KTU ahilouva le NSCN a konin hilchetna jong ahin bol kit uvin ahi. Amaho hin nisim 10 February 2026 nikho jan a Chahsat thilsoh chungchang a hi Kuki Tribal Union in hilchetna ahin bol u ahin. Nisim 12 February 2026 nikho a chu amahon thusoh ana bol uva. Hichea thusoh abolnau, ahilouva akihounauva chun, akhatna Tangkhul Naga numei hon khat in Kuki kho Chahsat hallhah ding ago uve kiti ahi. Anina chu Indian Security Force hon Litan Sareikhong le Sarkaphung kho a thah dingin Burma a kon Kuki thingnoi KNA B ho apulele uve atin akisei in ahi. Hiche thu lamleng toh kisai ahin, Tangkhul Naga numei loi khat in Chahsat kho hallhah ding ago pouvin, chule Indian Security Force hon Kuki thingnoi ho ana pu pouve, tin KTU ahiloule NSCN thusoh kibol chun asei in ahi. Tunaicha kinaipi gamkai a thilsoh ni toh kisai a chamna aumna dinga Tangkhul Naga numei ho chun Security Force ho chu kham a, agamsunga thingnoi lut ding ho ven ding ana got u ahi. Amaho lungput chu ana kihekhel joh ahi ding dan ahin. Hiche thilsoh toh kisai video jong chu hopthang a thejal lou ding, suhmang a adang ho jong suhmangsahna dingin temna jong anei uvin. Gamkai a chamna le kipumkhatna umna dinga KTU NSCN in gal dinmun banga thu le la aum hi suhthipna dinga pan kila ding ahi atiuvin ahi. Ka sopite ho, Litan gamsung boina hi tun chan gei athip poi. Tuni khoa isei doh nom u chu, hiche chungchang boina ahin thu lamleng ti ding ham, thudih tam kihethei lou khop in thu ajat jat aleng doh tan. Lamkai hon notice adon adon in apeuvin, lamkai hon adon don in kihoukhomna aumin. Manipur langa kon hen lang, Kukiland gamsunga kon hen lang ti tau hite. Lamkai ho hitia chu kihoukhomna jat chom chom, mipi in hitobang hi ipi decision ahin lah diu ham ti chan hi kingah tho ahin. Chuteng tahle Kuki gamsung hi gal nei lai ahiuvin, tulai a Churachandpur, Kangpokpi, ahilouva Litan, hoilai hoilai a boina ngen ahi jeng tan, muna gam vang ahi tapon ahi ka sopite ho. Tunin jong, ahilouva tulai tah in jong Churachandpur gamsunga Zo Vaiphei kiti ho, Pu LM Khaute natoh deilou jeh a kiphinna nasatah a che jing lai. Adang adang a, Kuki gamsunga boina ahung sosang jing ding jong hi kinep um e ti mai jing u hite. Boina ding chu, boina ahung um ding chu idei nau hilou na, igamsung dinmun hi ahung lhung ding hi hetsa tobang ahi jingin. Boina ngen, boina ngen, boina ngen ahi jingin. Sei ding, sah ding jong aumpon, bolthei jong aumpon, igamsung boina ho hi ikihetsah uva, ihet uva, o hichan aphatai ti chu ihet uva le akalval bol ding kihelou hi. Hiche a, as a Christian khat hinauva, tilkhouna khat vang tuni kho in ikibol nom uvin, Pathen in Kuki chate eiumpi cheh uhen ti hi ideisah mama jing u ahi. Ajeh chu leiset chung hi gal le tol tamna gam ahin, kidei tih, chim tih aneilou ding, nathi tokah a, ithi tokah a hi gal in eichop diu ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Ajeh chu leiset chamkim louna mun ahi ti ahi. Chamkim louna leiset a, chamkimna ijat akihol vangin akimu jou pon, ahol ho mo a kisuchol bep ahiuve ti hi thusim khat aumin ahi. Gollhang khat hi ajinei mo kei jingin, ama la akul lheh jing tan, kul lih pai ding hita chu. Hijeh chun aloinin cha adon nauva adong lhonin ahile, amapan ji anei nom vanga ji dia ahol, nungah amu lou lai ahidan aseiyin ahi. Amihol chu hoi ding, ching ding, ngou ding, kamthem ding, asamsao ding, len ding, Pathen ahet ding, avat kiti umlou ding ti hi ana hol hiding dan ahin. Aman, kum phabep set hi nungah chamkim kahin hol jeh a tuni geiya ji neilou kahi. Kolkata a kamunu chu ahoi momonge, alenin asam asaove, hinla lekha themlou ahi, atin ahi. Bangalore a kamunu chu akam ajang jet in, ahou nop in, mi lungthim ahen, lekha them tah ahi. Amanu hi hitante tia kagel le ajonan, ina um thim theilou, asuk atunga, adung avai alhai lele mi ana hi kit in ahi. Ahile, Delhi a kamunu vang, kamu mun kadei pai jingin, numei hina dinga kagel jouse akimsel in ahi, atin ahi. Aloi tenin, ahile, ibola ama chu nakichenpi lou ham, ati lhon in. Amapan, achakhon adomin, apei lelen, ahoi nai, hinla, amanun jong, pasal chamkim ana hol e, ahin tin ahi. Isei nom chu ji ding hi mi jousen apha chamkim adei cheh e, hinla tuchana aji pha chamkim sel kimu khat jong akimu hih lai. Ajeh chu, chutobang ji chu leiset a peng lou lai. Chamkim louna leiset a hin, mihem achamkim umlou ahi ti het ngai ahi. Chamkim lou ihiuve tia asun ajan a kinah ding jong hikit dihlou ahi. Achamkim lou jouse hin, ichamkim lou jeh a chu achamkim pa tahsan a, ama jal a chamkim lou jouse kihetthem tua, kihetthem ding hi apoimo ahi. Paul in, Colossian mite koma, nupa jeng jong chamkim banga akimu theina khu, amani chamkim jeh hilouvin, ngailutna anei lhon a kidem daito cheh a um thei lhon jeh ahi. Khat le khat, kidem daito cheh un, khat in khat chunga kiphinna anei jongle, kingaidam to jeng un. Christan nangho nangaidam bang un, nangho kingaidam uvin, hicheng jouse chunga hin, kikankhomna, chamkim pen ngailut nei un atin ahi. Chule Philippians langa chun Paul in, ima jouse phunchen lou hel le kinel baotam lou hel in bol un, chutia chu hiche khanglam vai le vahkoi ho lah a hi, nolna bei le themmona neilou, themmona bei Pathen chate nahiuva, vannoiya nisa banga navah theina diuvin atin ahi. Hiche thusim ho le iseidoh nom chu ji hoi jong idei a le idei chet kimu lou ahi ti thusim a kona ijildoh thei u chu. Tulai igal nei lai u toh, ahilouva tulai igamsung u chamkim louna ahi pa chu vetsahna hiche romance story chu iga sei thu ahi. Gal laitah romance thu nasei tia kitoh lou sap, i-au kit jong i um mai thei u, hiche hi ina hetthem diu ahin. Leiset chunga chamkimna aumlou pa chu, hiche pa joh chu iga khat tah lang nom e. Eihon gal hi kichai hen itiuva, gal hi um hih hen itiuva, ahilou nopna ngen, nopna ngen hi hen itiuva, ahilouva lhasetna ngen, lhasetna ngen hi itiu jongle, leiset chunga hi khatvei koma le kana, khatvei kanopna, khatvei nuina, khatvei le kipana, thina, manna um thei thei. Ajeh chu leiset chung idei jouse kichang theilou. Ijeh inem hi deikip lalna mun, chamkim lalna mun kiti ahi. Paul in Philippians mite, Paul in Colossian mite nasatah a ana tilkhouna hi eihon athahbeh a tilkhou tin, leiset chamkim louna mun ahin, gal le tol, thina manna, gentheina, kamakhoh hin aum jing nalai e, ti joh igel diu. Amavang kahinkho bei henlang, ka in le lou bei henlang, gal le tol ijat um jongle, Jesu Christa kanei phat na le alhingset tai ti joh igel theina diuva hin Christa hinna jong hi apoimo in, lhagao lam thu khohsah cheh dingin Pakai min in kitemin ahi.